Talo tinadangran itinapas ang makaaksidente na kairamanan dagiti talungalugan di barangay Pariok Primero iti syudad ti Candon. Tinagmaneho ti Yamaha Sniper 155 motorcycle kadagtawan iti 20 residente ti barangay Ayusan, Santa Lucia. Backrider na tagtawan iti 20 nga residente ti barangay San Juan ilimat laang ti Santa Lucia. Tinagmaneho ma ti Toyota Hiace van ket agtawan iti 30 katupad residente ti barangay San Nicolas, syudad ti Candon. Kabayatan na minanehong matagtawan ti isang 10 ti Suzuki Raider motorcycle awan ti driver's license na. Backrider na tagtawan ti 20 agpapadada nga taga Paryo ka Primero Candon City. Iti panakyong man di Bombo Radyo Vigan kani Police Lieutenant Jovelyn Antalan ti Candon City Police Station. Agturong tabagata nga direksyon ti van ket idibagtang dati ng kapasama kanti insidente ginandak na tagpakanigid. Iti sumrok ti van ti kalsadang turong ti dayang direksyon, dita natukbob tinataray yung sniper ti van, rason matandi pa nakadumpar ti van iti raider. Nadunor tagduduma pa sa ti bagidag iti nagkalubot ti sniper kat ti backrider ti raider nga dagos na naipan, iti balay pagagasan para tinan-anay apan nakataming na. Sa nganan ano tinagmaneho ti van, kaya tinagmaneho ti raider iti napasamak iti aksidente. Iti panagsarita ni Police Lieutenant Jovelyn Antalan. Dito'y white Toyota Hiace. Ket ang travel isuna going south, sir. And then nag-signal isuna nga ag kurba going east. Ket eksakto mo, sir, nga daytoy dark gray nga Yamaha Sniper 155, sir. Ket ada isuna DJ slow moving vehicle lane gapo nga rod ta nakastruken, sir, daytoy white Toyota Hiace. Nakastruken isunan, sir, ngam gapo ta napaspas daytoy Yamaha Sniper 155 circuit. Na dungpar na nga rod, sir, DJ ayan ti passenger side na daytoy sir, daytoy Toyota Hiace circuit. Gapo nga rod, sir, ta na bump isuna dito ayan ti Yamaha Sniper nga sumugad mo't, sir, nga going north iso di giant, sir, nga nairaman mo't laang daytoy may isang Black Rider Sniper, sir.